Hello guys, jani, tujan Spain le Argentina World Cup final kavet le, jingkah pung 4 a kaimut le, pung 10 khan kahung kithouvin, tua hi vaikon ding kakisah le, hei tulai go chinin chop deh jengin, in mun plot neocha kicheng ahin, ong lai bei hel, chi bathroom hitale lang hin, kit tan. Kavetsah nom pen chu, in mun hi leisan hen hon hijongle Pathen phattheibohna jalin, in kima thil kitu ho ahoi thei in, chua kavetsah nom in. Hiche hi limbu, sehkol neo ho ahin, hiche haithei, aga ha hen, aga lai hen hung neo vo kati koima hung hih in. Tun aheo tan, chunga hin maipung aga pan tan. Maipung ajam in. Tuite vang ahipon vo an di beh hinante, ta kahoi in. Cha hita adul ho jong hi hung hoi doh go pan pan in. Chi bang hi ahile, in pamte ahita in. Pha phai. Adu du nong kilah thei u ahi. Pha phai hi uisa toh ihon jongle tui. Nga toh nga hing toh ihon jongle tui. Tuilung toh ihon jongle tui. Thangnam lang te hin akitoh na hi. Chi. Tang. Dolji. Dolsel ni. Dolsel ni. Chi hi kolthei. Kolthei jong chu hung hoi di dan chu. Hi balkang, hi balkang na jong chu ve tang gudal ti pha jeng hi. Chi hi ground apple. Ground apple. Lei apple iti ho chu ahin. Alei hi ve leu chun sen hen hon. Akeh ho ha hoi thei dan ahi. Atho a changkha jong ajam in. Hiche hi chonbeh iti ho. Kachenpi ho hin ko atabel atiuvin. Ui lusin ti loi aum uvin. Tiang le lusei ho ko nei pe ga ati tam. Eta hi. Choi balkang veta. Ti ana chu gudal ti ti pha ahi. Dol chunga tui vei bang bep ti a mihem hinkho toh kitekah chu hiche a tui um hi ahin. Hui hung nung hen lang hung kiling tale. Ta hung kibol lha jeng ding. Ta theng sep bei ta. Mihem hinkho jong tabang chai bou ve, kilehsahpi thei ahipoi ihinkho hi. Ahi inei pet uva hi Pathen deilam ipi ham, Pathen lunglam ipi ham tia kihol diu hi. Hiche ho hi dolsel ni, jendem iti ho chu ahin. Hiche ho balkang ahin. Ave leu chun. Nasat thei dan. Chi ba in bang hi. Chi in lhangte bang hi. Ja hi. Ong um lou hi la. La hi dustbin hin phalbi lang tiang, ong got tiang le. Kihal lha deh hi. Chi ansa hi. Utsi nei ho dingin apha hi tiuvin. Chapang kanei hin. Ken jong utsi kanei jing khat vei vei le. Neh dinga kihoi ahi. Akisi chai pan pan ahi jeh in. Amoi thim in. Dong chit chana hoi an hoi hi ve. Tahi. Box bou a hi. Changnam kitu jeng ahi. Dragon fruit ati ho khat jong katu le. Pa va ding ahi ta hi tin. Alo thul. Dragon fruit. Dolsel ni bal. Chilang hin thohbat ati uvin, la hin thohbat khat akeh. Butter ti ho aman a man tam kg a 2, 3 e. Cha hin an thuhsan khat. An thingchang mai khat. Dolsel ni. Cha malcha pom phung khat kinei a, thidoh ta hi o. Bal kang ve ta. Din sanga sang tu ka so to jeng ahi. Saiyan jang jong ka kihoi le kil se su en. Apa go tai. Amu tan che. Amu tan che jong hi gamla a ka hol le ha a in khat vei vei le asa to chang pa i hon tu a tui hi. Che langa jong han. Bal, kolpate khom, thing, langa kholou thul, kan nei pin a tun. Chi jeng hi, pain hlang tia vin jong veta le tul va, be che nang le va, mai che a kitu ven. Bilhap le bilhap kimatna kicheng. Ei vanga kilen tu be lou hi. Phai gam a hi. Lungdon um ta. Mi na ka len len jong jachat um, mi na koima hung lou ja. Ja khu. Ka in nei pin. Pon a khon ahi. Pon khat an jo teng le 7000 a khoh ji. Phachom mama in. In mun hi neocha hi jeh in. A ong lai um lou hin, chulai khu vo an bu. Ka sa pi a la hi. Vo an hon jo hi in. La khu a tui tha an hi ke. In mun ong um lou. Chi in khat. Chi in khat. A cha hi bu thupi ta sa pi le dam thei hi vin cha hi. Tin phiang khat ka khu pi le. Nom a sa mama la. Cha pi no kai. La a lian ho. In compound chin hi cha hi vanga. I man thim le. Cha jong box ka sem a sunga hi manchah ka kikoi dimset. Ka leitol sese jong achung ka khu. Chulai dong hi leitol, ti ka khu leitol ka nei hin. Leitol hi ti ka hi. Achung kikhu hi la go ko de do de ya cha chung ka khu do ai na. Nom tah a kimang thei hin. Cha, ui neo jong hin World Cup avet le a imut soh mama e. Tu, jan khovah ahi la imu lou a World Cup avet le ma jong hin. Alim a alen toh kilou in. An puh lhung uva chu khut tum te bep ahin, tun themkhat alen dom tan. Chu bang ho hung ve ta, lai dong a chang kha. La kho lhang mui. Tahi in jouse ong bei hi la. Bol ahi jeng e. Tua hi World Cup gu in kinang chet jong le vai kon lou thei kei pon, a to to la ka che da heta e. Talan lampang dunga hung be che kitu a. Aga ta ven so. Mi man tam behseh. A hon neo khat na kolbu. Kiphuli va ka kitu e. Kolbu ha lung um in lung kitha ka tha tha jeng. Um nalai dem. Tia mi ho nga thingbu ka kisa. Ao ta bu ka kisa ai. Titen sum hol a ka che hon ding ahitai. Tuna dingin chan chu hitante, bye.